Berta, comadre, agarra tu escoba y únete a la jornada de limpieza, pues. Hay que dejar bien limpio el barrio. Ay, Gladys, estoy regando mis plantitas. Además, todavía me espera la cocina. Sí, pero eso lo puedes hacer después. Hay que limpiar bien la calle. No seas así. Eso es responsabilidad de la municipalidad. ¿Yo por qué tengo que limpiar la calle? ¿Qué tal raza? Porque la calle es de todos, Berta. Y si no han pasado a recoger la basura todavía, entonces... Entonces, ustedes límpienla. La calle es de todos, ¿no? No es mía. Pero es tu responsabilidad también, ¿no? Mi responsabilidad es dejar bien limpia mi casa. ¿Es un problema de la municipalidad? Además, estoy muy ocupada. No me molestes. ¿Ya almorzaste, no? Sí, papito. Ah, ya. ¿Y cómo está pasando su santo, mi campeón? Bien. Eso. ¿Ah? Ay, el tenor. Ya todo está listo para la fiesta del Toño. Ya invité a todas mis amigas. Todavía no le aviso a mi hermana. Ay, ojalá que venga para que vea qué bonita está la casa. ¿Tu hermana Juana? Ojalá nomás que no venga con esos aires pitucos como el año pasado, que solamente vino a criticarnos. Bien pesadita se puso. Ay, no exageres. Ella vive en una casa bonita, en un barrio ordenado. Nosotros todavía estábamos en ladrillos. Por eso quiero que venga, para que vea cómo hemos progresado. Hemos trabajado duro, ¿no, negra? Bastante. Tu amor es algo tímido, reñido es algo típico, nada especial, eso dirían los demás. Tu amor es una trampa, es una lanza que traspasa la tranquilidad. Buena vecina, aquí vengo pues por el coro municipal. ¿Cómo está, vecinita? Vecinita, justo quería hablar con usted. ¿No podrían pasar a recoger la basura más seguido? Ay, vecina, es que la mayoría de los vecinos no pagan. Todos saben que el municipio necesita plata para el mantenimiento de los camiones, el sueldo de los trabajadores. Sin embargo, pocos son los que cumplen, como usted. Es que yo sé que el problema no es la plata, vecinita. El problema es otro. Algo tenemos que hacer. Gracias, Bertita. Uy, señora, usted siempre viene cuando no hay plata. Después le pago, ¿ya? Buenas tardes. Vecina, pero pagan que sea una parte de su deuda. ¿Sabe qué? Dígale al alcalde que cuando pasen a recoger la basura todos los días, como debe ser, entonces recién le pago con gusto, ¿ya? Señora, entienda. Si los vecinos no contribuyen, la municipalidad no va a poder brindarles todos los servicios. No hay plata, pues, vecina. Usted sabe cómo está la situación. Ay, vecinos. Estos son unos frescos, ¿no, Antenor? Se pasan, oye. Sí, pues, Bertita. Amor, esta noche vengo con el compadre para tomarnos unas chelitas con los santos de nuestro Toñito, ¿ya? Ya, pero no te quedes mucho tiempo por ahí. No, mi amor, yo vengo rápido. Ya. Chao. Te vienes temprano, ¿eh? Ya. Sí, Juanita. Tú sabes que siempre te esperamos con cariño. Vente con tu esposo y con mis sobrinitos, que no los veo hace tiempo. No, ay, no es tan lejos. Entonces te vienes. Ya. Chao. Un beso. Ojalá le guste cómo ha quedado la casita. Tengo que sacar la basura. ¿Cómo eres? Si no quieres ayudar en las jornadas de limpieza, por lo menos no ensucias, ¿no? Es que no recogen la basura, pues, comadre.
Ya pasaron a recogerla hace rato, Bertita. Ahora, por no sacarla a tiempo, deberías guardarla hasta la próxima vez. ¿Qué cosa? Parece usted el triciclo, comadre. Pero, comadre, ¿no te das cuenta que el triciclo va y bota ya la basura en la avenida? Y luego se llenan de moscas. Nos podemos enfermar de algo, ¿no? Mira, el Martín ya tiene un montón de ronchas en el brazo. No molestes, Gladys. Mira, mi pobre hijadito tiene ronchas porque tú guardas la basura en tu casa. Estás esperando que el municipio pase a recogerla cuando le dé la gana. Ay, Berta, ¿cómo no puedes darte cuenta que pagándole al triciclo interdiario pagas más que pagando tus tributos? Al triciclo lo veo, me hace el servicio. ¿Qué le voy a pagar al municipio si ni siquiera pasan a recogerla? Oye, además es mi plata, ¿a ti qué te importa? Me importa la limpieza de mi distrito, Berta. No solo la de mi casa. Pues a mí me importa mi casa. Hoy es el santo de Toñito. ¿Quieres que mi familia venga y vea mi casa toda una cochinada? ¿Y no te importa que vea así de sucio tu distrito? ¿Ah? Oye, te sigue poniendo nerviosa tu hermana, ¿no? Mira, ¿no me busques o quieres que te ponga mi basura en tu patio? Mudarte a otro barrio, querida. No te entiendo. Sí, pues, hermanita. Que se está malogrando. Llévalo al pampón y te vienes rápido. Oye, no te vayas a quedar jugando cerca del basural, ¿ah? No, no, no. Cuídalo al Martincito. Haceme, compadrito. Esta municipalidad no hace nada por Villa. Además, cobran los arbitrios ni altos. ¿Qué tal, concha? Así es, compadre. Y con la crisis que vivimos, es el colmo. Se pasaron, ¿eh? Salud, compadre. Salud, compadre. Seco y volteado, ¿cierto? Seco y volteado, claro.
pudo enfermar, mijito. Si yo siempre tengo todo limpiecito. Es por la basura de la calle. Es mi culpa, Gladys. Pobre Martincito. La municipalidad también tiene la culpa. Nos tiene olvidados. Buscando culpables no vamos a lograr nada, Bertita. Creo que si cumpliríamos con nuestras obligaciones, podríamos luego reclamar lo que nos falta. Como antes, ¿no, comadre? ¿Te acuerdas cuando recién llegamos? Todas juntas trabajábamos por nuestras cositas y nos sentíamos orgullosas. No peleábamos como ahora. ¿En qué momento cambió todo? No lo sé, Bertita, no lo sé. Pero nunca es tarde para comenzar de nuevo, ¿no crees? Mamá.